Швыщымта бзита, анбжьачва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Ахьтаква гӏамдзаскӏва хӏреспублика адгьылрхарджьагӏвчва атшыгӏвра ацӏагахра жвыгъата йакӏвдыршитӏ. Адыгьхӏабльа район апны архъаква анартыхв гӏаквыргитӏ. Йгӏадрымцарыз адгьылквагьи йырчвагъвитӏ, агӏапын лацӏара йаздрыхӏазыритӏ. Адыгьхӏабльа район адгьылрхарджьагӏвчва арат амшква уыс рщардапӏ. Анартыхв тшыгӏвра ацӏагара акӏвымкӏвагьи ауи ъагӏаквыргаз адгьылква йащтагӏайуа алацӏараква йрыздрыхӏазыруата йырчвагъвитӏ. Адзын чвагъвараква адгьыл кислород шащардазлуш, ашварахъва ахьта йшарцуш, ахӏвынап гӏвараква шпнатштшуаш ахъазла йакӏвдыршитӏ. Акъьаба йгӏахънарышвтуа адгьыл йацта ахъахьы йгӏаквлитӏ уадыргӏвана ахьта йащыхуа, зарар гӏазгуа ахӏапшхвыпшква рквтӏагъьква, ахӏвынап гӏвараква аланажвитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи акӏватан йгӏахънарышвтыз йарыпшказ адгьыл рыцӏа бзи багӏдзара акӏитӏ. Ауи атшыгӏвра бажвра айаура апны магӏан ду зму уыспӏ. Ауат зымгӏва йнардзата йаназаману йакӏвыршахара ахӏатырла адгьылрхарджьагӏвчва хъащтӏых рымамкӏва йынхитӏ. Работы проходят в плане согласно погодным условиям. На настоящее время погодные условия нам позволяют выполнять агротехнические работы. Поэтому пока получается качественная обработка почвы, всё нам сопутствует. Техника не подводит? Техника не подводит, ну, стабильно, периодично, можно так сказать. Всегда что-то может случиться в поле. Анартыхв ацӏагарала архъаква рпны анхараква жвыгъата йакӏвшитӏ. Ахьтаква гӏамдзаскӏва атшыгӏвра ацӏагара атахъыпӏ. Адзынхъа чвахӏва-чвахӏва йгӏасыз агъ Адыгьхӏабльа район рырхъаква швабыж зарар ду днарадзатӏ. Ауат рпны анартыхв техникала йуызнымхуашта йачпатӏ. Агъ ззынамдзаз атшыгӏвра ацӏагарала ауысква жвыгъата йакӏвшитӏ. Акомбайнква йпымчвзаджвыкӏуазтын ласуысла йгӏанхаз атшыгӏврагьи архъа йгӏаквыргуштӏ. Сынчӏва атшыгӏвра аквагьи бзийын, апхарагьи зымгӏваъан, йамуыз закӏы апхъаста ауи агъ йгӏасын, чвахӏва-чвахӏва йагатӏ, кытипхьадза йалашватӏ ауи зымгӏва. Къазмау гӏалагата Адыгьхӏабльадза, абуаса. Ауи йгӏалцӏла атшыгӏвра ауат рпны рахӏа ймачӏпӏ, йназымхдзауагьи даъапӏ, йаталацӏахызгьи аъапӏ. Арахьари агъ анамдзаз, мащалахӏпӏ атшыгӏвраква, центр 100, 100 йацта йахъагьи йгӏайитӏ анартыхв. Ауи акӏвпӏта ахвгьи сынчӏва мачӏпӏ, 7 сомкӏпӏ йызху килограммкӏ. Ауи акӏвпӏта атшыгӏвра ацӏгӏагитӏ ужвы абар арайон анартыхв ацӏагара. Нартыхвта сынчӏва хӏара йхӏыму 12000 гектарта йхӏымапӏ. Ауи 12000 гектар апны уахьчӏвала зымгӏва йхӏпхьадзан абжа нахӏххьатӏ. Абжа нахӏххьатӏ, атшыгӏвра йшцауала квтанайта йнадзитӏ ауи ашвкӏыбжа тӏакӏв гьацта. Адзын нхараква йаназаману йшатахъу апшта йакӏвдыршитӏ адгьылрхарджьагӏвчва. Ауаса ауи рхъыхь йгьалнардзгӏум, йауа ухӏварыквын алацӏаракви агӏарйыракви йырпщылаз акврыдзраквагьи хънагӏвахта агӏвычӏвгӏвыс хъахӏара тшыткӏгьи йызгӏанагра атахъыпӏ. Сынчӏва ахвква шаъула йаразыта йгӏанхуш адгьылрхарджьагӏвчва гьщардагӏвым ухӏва йауаштӏ. Адзын акӏвыршараква йшатахъу апшта атыпла йцитӏ зымгӏва. Амшквагьи бзита йгӏарыдахӏвитӏ хӏадгьылрхарджьагӏвчва, акомбайнквагьи аъапӏ, йъаргушгьи мачӏкӏ йхъаразтынгьи, Лабинск акӏвызтынгьи, Армавир акӏвызтынгьи, зымгӏва лахьылагьи йыргитӏ, машинаква аъапӏ датша. Ну, тӏакӏв йтлапӏапӏ умхӏвузтын, а так йаъапӏ амашинаква йахъагьи зымгӏва йызхгӏушгьи. Йызху ауи йшсхӏваз апшта 7 сомкӏпӏ йызху анартыхв уахьчӏвала. Ауыгьи йаламзгӏанда хӏва Нчва дгӏахӏйыхӏвитӏ. Ауи акӏвмызтын 7 сомкӏ ацӏыхъвала йанути йалайцӏаз гьузгӏалххуам: ахъвшвква, ажвла, удобренияква зымгӏва уднахарквын. Ауи йгьаквшвахуам, ауаса дына йтшыгӏвра тӏакӏв гӏанатра атахъыпӏ хъахӏара. Хӏапхъа злалцӏахуаш, йунагӏва ахъаз закӏы злайчпуш, ауи ахъаз йалдзгӏа йгьауашым 7 сомкӏ. Цӏыпх гӏванла рахӏа йтлапӏан, сынчӏва ауаса зынла йгӏакӏашватӏ. Ауи акӏвпӏта ахвквагьи бзихушта хӏхъвыцитӏ, хӏсоляркагьи тӏакӏвы йпудхушта ауыгьи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Арахьари зымгӏва йшатахъу апшта ахабзалагьи апӏалъаквалагьи йанахӏырдзуш ачвагъварагьи алацӏараквагьи. Адгьыл зымгӏва йчвагъвата агӏапын алацӏараква йазхӏырхӏазырныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ ужвы. Атшыгӏвра ацӏагарала ауысква йрылу адгьылрхарджьыгӏвчва гьмачӏым. Хъвыжвду кыт абзазагӏв Гедигущ Арсенгьи уахьчӏвала йырхарджьуата йыму адгьыл гектар 100 йнадзитӏ. Акомбайнква йгӏанырхуа анартыхв амашинаквала йырчакьырныс йыргитӏ, уадыргӏвана атира надзандзыкӏьара йгӏащтӏазлуш апшшарта йыргахитӏ. Сыдгьылквагьи стопӏ, йнадзотӏ, цӏагахрагьи квчӏыкӏ хӏахьан йкъалотӏ, йгьхӏзырбахам, йхӏцола хӏшзыкъацӏола йкъахӏцӏотӏ. Ну, йныхра атахъитӏ, асы мгӏасыцкӏва амшква йахьындзакъоу. Датша гьамам, возможность датша гьхӏымам йкъахӏцӏушагьи йанушагьи, йшыкъу йопӏ. Йныхны йрыхӏазырны йчвагъвахтӏ, ауи йопӏ план йхӏыму. Уацӏыхъван реализация днаныкъвхӏцуш. Датша сыздырам йшкъахӏцӏуш датша. Ахвквагьи сынчӏва йшаъула шварыразума? Ахвквагьи бастӏ, аурожайностьгьи сынтӏа ауи акъара йгьдуум. Амшква щта агӏамта ауи йопӏ йшкъалаз, сынтӏа бжьгьи хьтани йцитӏ. Йгӏаквхӏагуа дугьи гьыкъам, аха, ну, йхӏыму хӏазыразра атахъитӏ, датша гьсыздырам йшкъахӏцӏуш. Архъа йгӏаквыргауа анартыхв багӏдзара азынамдзарныс ахъазла атшыгӏвра щтацӏартаква йыцӏарпситӏ, тӏакӏв йпшшарныс йгьи йызрыразуаш хвыкӏ рауынцкӏьа. Адгьылрхарджьыгӏвчва сквшыкӏ ауацӏа йыздгӏапсалыз атшыгӏвра закӏылагьи йаргвыргъьахра атахъыпӏ. Хӏыщымта программа ари ахъвы амацӏаура йазалхӏхитӏ. Амацӏаура йазъазадзу, зымгӏвагьи бзидздза йыжвдыруа Дахӏчыкъва Заурбек уахьчӏва ачӏва хъагӏата йшуымацӏауаш хӏахьырхӏвазитӏ. Гватшныта, закӏы гӏаухӏымщтуата хӏапшитӏ. Йахьчӏва абар ужвыгьи зджьакӏ швхӏырбуштӏ йхӏмацӏауквауа, хъагӏараква йшвсырбуштӏ йшвсчпауа, йшвасхӏвуштӏ, йгӏашвгвынсыргӏвуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын швгӏапшы. Ари арахь урышвла йсхӏвапӏта печень, чӏва зырхӏвауа акӏвпӏ хӏбызшвала. Абари акӏвпӏ йахьчӏва хӏмацӏауаш, абар азигӏва-азигӏваква уатра рыцӏа алата, пӏатӏражан агьиква. Ауи швсырбуштӏ йшсмацӏауа. Ари Средняя Азиягьи мчпитӏ, зымгӏвагьи рмацӏауитӏ. Ну, са рыцӏа тӏакӏв са сахькӏьала йашӏыта закӏ аласцӏата йшвсырбуштӏ, йгӏасхъвыцыз, йсзыргӏвара, са сакӏвпӏ йызмацӏауа, са йшсчпауа акӏвпӏ йшсчпуш. Хӏалагитӏ. Ауи хӏалаганыс ахъаз абара ахӏвгьи гьахъырхуам ари, ауаса йахъухырквын ачӏва швабыжта йтатӏапӏ. Ари тонко зырхӏвауа ачва хъвыц йаму, ари амхӏахитӏ. Абар ари гӏамсхитӏ. Хӏалагитӏта йхӏххитӏ. Йшхӏххуагьи швсырбуштӏ. Йхӏымырхъвыц-хъвыцуа, хъвыцта йхӏчпарыквын ласы йхӏазырхуштӏ. Йхӏырдыррыквын рыцӏа тӏакӏв хӏазпшра атахъхуштӏ. Ауи хӏкӏьачӏвыла тӏакӏв йхӏырхъвыц-хъвыцуаш абараса. Абараса уымачва урччита, йара пшдза чкӏвынта йахъыцӏитӏ. Ахӏтшквагьи хъырхуам, ауи гьсыздырхуам, ауаса йхӏрыдзитӏ арахв анхӏчрагӏан. Ачӏва хъгӏапӏ, йбзипӏ, ари витамин щарда алапӏ йызфалакӏгьи. Ари акӏвымкӏвагьи йырлагитӏта котлет агьиква аларчпитӏ. Швабыжта йсабапӏ. Рызкъ бзипӏ. Ауи акӏвпӏ йшаъу. Ари акӏьапа акӏвпӏ. Абар ауи, абари ачуан хъвыц йтахӏцӏуштӏ хӏалагата, Аллахӏ йхӏвузтын. Ауи хӏкӏьачӏвыла йапхъапхъата ари акӏьапа йашӏыпӏ, кӏьапапӏ. Аса йшхӏзыхуа апш йхӏырхъвыц-хъвыцитӏта, ауи цӏахьа кастрюля хӏызлагӏалагауа ари акӏвпӏ. Ачуан хъвыц хӏызлагӏалагауа атацӏара акӏьапа акӏвпӏ. Уадыргӏвана йтасцӏаквауа, йшасцӏаквауа швсырбуштӏ. Хӏалагитӏта ари тахӏцӏитӏ. Ари шакӏара гьаласцӏушым, хпша агьиква. Ари акӏьапа йгӏацӏцӏуа акӏвпӏ зымгӏва зласчпуш. Араъа дзы гьнахӏырдзушым. Йара абари гӏацӏцӏуа. ауаса рыцӏа йгӏацӏцӏкӏуа. Ужвы аджьымщы. Аджьымщгьи йгьсххуашым, гьажьыта араса йшаъу. Йсырдырдуа, йшизыххуа апш, сзачкъвынта араса йгьажьыта. Ауигьи араса гӏатхӏырццуамста ари гьуымщ йшцауа. Аса йтахӏпситӏ. Ужвы хӏалагитӏ абар ажьы йхӏхыз, абараса зегьи араса йаквхӏцӏитӏ. Чкӏвадакӏв абараса йнахӏырдзитӏ. Йхӏрычамырдауа. Щыбжьквичӏва. Ауигьи араса. Ари заралапӏ, саргьи ащыбжьы зарар гьачпум, йарахӏагьи хъагӏахитӏ. Щачӏвымшан. Щыбжь къапщы. Ужвы абари ачыбджьы. Ауигьи ауаса гьажьычкӏвынта абаса шзачкӏвынта штахӏцӏуш апш. Ауигьи абара араса йаквхӏцӏитӏ. Аразкъы хъагӏатагьи бзипӏ, ауаса йанпшдзугьи йрыпшдзамкӏвагьи бзипӏ, швабыжта. Ужвы аудзышва. Ауигьи уа йтахӏцӏуштӏ. Ужвы абар аудзышва араса йтахӏпситӏ ауигьи. Ракъвльара гьатахъым, шузытапсауа апш. Уадыргӏвана ауи аджьымщы йхӏхыз аса дакӏв нахӏырдзитӏ. Йхӏалагитӏта ажьы атахӏцӏахитӏ. Йара ауаса чкӏвадакӏв ачыбджьквичӏва, акъапщы. Йацгӏайуа аталагахитӏ йара ауаса. Аджьымщы тахӏцӏитӏ. Хӏалагитӏ арат аркъвахъ абари атахӏцӏахитӏ. Арат ауат рныцӏа ужвы адзын зымгӏвагьи гӏацӏыргитӏ. Хайырла йызфуш амсылман йалахӏчвыргылуата дасузлагьи швабыжта йбаракьатӏ. Унагӏва ауари йучпауа хъагӏахитӏ йанакӏвызлакӏгьи. Йшвчпала. Абар ауигьи ауаса йтахӏцӏахитӏ. Бна шӏыпӏакӏгьи уцата йумацӏауныс йауаштӏ, пшдзачкӏвынта абараса йурыхӏазыритӏ, уаквчӏвитӏ, ухъалитӏта. Дакъикъаквала ймацӏауитӏ, йхӏазырхитӏ. Хӏалагитӏта йгӏанхаз тахӏцӏитӏ. Йара ауаса аджьымщы. Ари ацӏыхъва швымгвамшвымхын, абари Мираб абар йукӏитӏта, хӏайда, йуххитӏ уымачвква, угьрызарархум. Йара ауаса аджьымщы ахахь йаквхӏцӏитӏ. Ужвы абари апӏатӏражванква пщбата йхӏчпитӏ, абаса йщтӏахӏцӏитӏ, ауигьи йалахӏцӏитӏ. Пщбата акӏвпӏ йшвчпара атахъу, йшвымырхъвыцхъвыцын. Йара дзгӏацӏцӏуашта ауи ахъагӏара шабгу ачуанчкӏвын йталуашта ацӏахь. Абар ауаса йтахӏцӏитӏ аригьи. Йнахъуштӏ гӏвба-хпакӏ. Йара ауаса аджьыкӏа, йара ауаса ачыбджьквичӏва. Акъапщы, чыбджьы. Абар аригьи къарагъ кӏвлера гьатахъым, йырхъвыцхъвыцра гьатахъым, араса йшузыххуа. Ари уадыргӏванагьи хъахь йаквхӏпсахуаштӏ йанхӏазырхара. Ари ащапӏычкӏвынква ракӏвпӏ йхӏтахъу. Арат. Ари абхазская аджика хӏва ари швабыжта йхъагӏа бзи йызбитӏ ауи апш. Аса гӏвымхӏачвакӏ аъара нахӏырдзитӏ. Абаса. Уадыргӏвана ари аудзышва йхӏхыз алахӏпситӏта, аса тӏакӏв йхъхӏыргъыгъитӏта, абар йхӏазыр. Ужвы амца хӏыркӏитӏта. Ужвы ацӏыхъва хӏгӏадзатӏ, абар ачыбджьи былуа. Ари бзи збауа даъапӏ, бзи зымбауа даъапӏ, ауаса сгьсхъхуам, йшвыуу йаласцӏитӏ. Акъзыра гӏацӏцӏырквын хӏгӏахитӏ. И джьыш. Аллахӏ йхӏвузтын, абараса хъакӏ аъара. Ауатгьи гьхӏрызхъвыцуам. Аса хӏаквхӏитӏта, гӏвбата йхӏчпахитӏ абараса. Ахӏвычкӏвын шгӏалалкӏуаш. Аса. И абари абыгӏвква, лавровый лист зырхӏвауа. Абаса гӏвбакӏ, хпакӏ алахӏцӏитӏ. Ауыла йхӏазырпӏ хӏхъвшва, ужвы йыквхӏцӏитӏ. Аллахӏ йхӏвузтын. Амца хӏыркӏвитӏ. Ара адзы гьацӏахӏчвум, йара йтахӏцӏаз ауат ралыцӏа йгӏацӏцӏуа акъдзырла ймацӏауаштӏ, ари йхъгӏахуштӏ. Ужвы абар хӏхъвшва гӏашвитӏ, гӏахъхӏтӏитӏта. Абари апш блахв хвыцкӏ гӏахӏахвитӏта, аса тӏакӏв йгӏанахӏрысхитӏта, абараса йгӏагӏватӏитӏ. Чвгьачва йалахӏымыркӏцӏуа пӏатӏражванагьиква. Ахъаз тӏакӏв цӏахьы ухъахьы гӏахъагылитӏ. Абар йгӏагӏватӏитӏ. Йацӏаква аса тӏакӏв ахъаз гӏваца тӏакӏв гӏащтӏыхӏхитӏ. Ахъаз гӏваца йалахӏымыркӏцӏуа ари хӏчпакваз чыбыжьбылгьи хъахьы йгӏаквхӏыжьхитӏ. Абар ари уже йхӏырхъвыцтӏ, йгӏахъвыхӏхын йгӏагӏватӏытӏ. Уже Средняя Азия йшырмацӏауа ари акӏвпӏ, ари уже ауат йшырчпауала, ари уже хӏазырхьатӏ. А сара сыздыргӏвараъа йгӏазхъвыцыз ари арызкъы са датша йаласчвауа ари акӏвпӏ. Ари ахш апны щымтахъа йангылуа хкӏайдзата йгӏахъырхитӏ, сливки зырхӏвауа акӏвпӏ. Араъа мхӏачӏвакӏ шылата йаласпсатӏ йызгӏватӏын, абари араъа йаласчвитӏ. Амца хӏырхъвыцитӏта, ужвы амца хӏырхъвыцыз йаквнахӏыргылхитӏта, 10 дакъикъакӏ аъара хӏазпшыхитӏта, хӏхъвшва хӏазырпӏ. Абар ужвы хӏхъвшва хӏрыхӏазырыз хъйатӏ, ачӏва арахв ачӏва зчпаз хӏапшуаштӏ ужвы ахъгӏара. Абар хӏхъвшва йачпаз швапшы, йшхӏазырхаз, йшпшдзахаз. Ари йбылуа ачыбджьи аласцӏаз гӏалсххитӏ апхъа-апхъа. Аса закӏ алищтасцӏитӏ. Абар йачпаз. Зымгӏва йтахӏцӏакваз. Абар йачпаз швапшы ари. Ари швабызшва йшхъгӏахаз. Абараса тшыткӏ гӏауахвитӏта. Швабыжта. Абаса гьачпата, ари мамрыса гьачпата йацхъйауаштӏ, швабыжта йхъгӏахатӏ. Абар ужвы асасчваква йрызытахӏцӏитӏ. Абарахь йшцаз, абант азигӏва-зигӏва йалахӏцӏакваз ачыбджьква, апӏатӏражван. Ужвы абар аудзышва хӏхыз, ауигьи аквхӏпсахитӏта, абарахь йхӏмацӏауыз хӏхъвшва швапшы, ари йшвзалхтӏ, йшвчпатӏ, йшвфа. Атшыгӏвра ацӏагарагьи хӏалачважвазтын ари хӏащымта, хъагӏата хӏмацӏауызтын, ужвы угвы пшыхьта зрысуа макъам пшдзаквакӏгьи хӏрыззыргӏвра атахъыпӏ. Йшпажвбауа? Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Абзири абаракьатри швыгымхатӏ зымгӏвагьи. Швуысква йшшвтахъдзу апшта йащтацаргӏатӏ зымгӏвагьи. Адагӏвраква швщардазтӏ зымгӏвагьи. Бзила.